Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Samuel. Iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adu ti mangumum si kanyak. Gapu iti galad ko ana idumduma. Isu akayat kumet apay patangatang. Daytoy apaset ti biyag ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Samuel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nay, agrub-rubwat ka mat, Leia. Adda ka di papanan nyo? Wen, Samuel, kaduak dagiti kabandak. Adda agkasar apagtugtugan mi. Sumurutak man mat. Kailiw ko mat amang nagtiboses mong agkanta. Anya? Ay nasaanan, Samuel, agbati ka. Apay adi mo kayat. Killjoy kan tumanan ijay. Saan? Promise. Agbati ka kit di. Taingkan to agi-spray iti mangga tapno agbunga da iti ado. Katinton sumangpat tayon to Ay saan? Di mo man ipapilit? Maminsan lang, mat. Jack kayat ti dagulit No imbagak asaan? Saan? Sa di naman hindi papanan nyo, Mama? No agsaludsod ka, kasla si kamot tinanang. Di mo kumaliplipatan asika ti anak. Saan ko ang malipatan, dayta, Mama? Yamkat di. Saan kayon samot ang maibalbalayan? Adda nga rod pagtugtugan mi iti bandami. Bak nang dayjay nga agpakasar. Iso agalante ti bayad na. Pwedno nga tadagita asasawin nyo, Mama? Aguray ka man doon, No agsasao ka, kasla saan ka nga agnumnumar iti panagkankantak. Sa dino kumati naggapuan dagiti allowance mo idi agad-adal ka pa'y, ha? Da kayo ni Papa. Ngem ad-ado tinaggapu kanyak. Laglagi pam kumadayta. Dona, saan kan ang makirikir iti inam? Gusto ti imbagana. Adda kayo gayam dita, Papa. Sanak ang makirikrikyer ka ni Mama. Ni Mama lang amin tagpungtot adagos. Ay, buisit kayo kit di nga gama. Panawan kayo manlangan. Dapan kamot gayam nag-spray iti kamanggaan niyaw, Samuel. Wala nang. Agyaw manak. Nalpas matlangin. Nasaya at tapno agbunga iti ado kat ado ti maapit yaw. Wala nang. Ay, imalatiw kayo mat dito'y balay. Umayak man nagpadigo iti sidain nyo anak ko. Agyaman nanang. Sa anak nga rodan nga agluto iti sidaan. Apay, saan ka di pa'y asumangpot ni Leia? Saan pa'y nanang? Imtumbigat pa'y kano. Agpatpat nagda kanong agtugtog iti may sa resort. Ay, no mabalin ko sumurot ka no kasjay nga agda pagtugtogan ti bandada. Ay, saan namat akayat nanang? Amom Samuel, Jack kaya ti agpanunot iti maday. Ngem, paliiwom ko madya asawam. Ha? Ne, anyat kayat yu asawan, nanang. Oh, anyat yung okasyon. Itama pa yung nagpainom ka pare. Awan pare, namkit di. Agas lang mo tatibanog. Ala, tagay mo. Okay. Gusto ka pare? Agas tibanog na ito eh. Wen, kas ita. Kalkalpas ta nag-spray ka dagiti mangga. So, painuman ka mata. Da ita ti magusto akin ka pare. Amom ti mga agas iti banog. Un pare, sagpaminsan lang mat. Awan samat ni kumare. Awan pare, amom matan ti trabaho na. Sabagay. Nagrigat mat ti sasadam pare. Ay, tapay mat. Kasano? Saan mat amatagtagi balay ni mare? Kanayon kang agmaymay sa ditoy. Maawatak ti trabaho na, pare. Angam pare. Nabayagan na pagsarsardangak iti panagkanta na iti bandada. Angam, di na kayat. Aga pa kami laang, no ipilit ko. Mabalin ka diti agdamag, manong?
Ay, katuna, sir. Nya ka diday ta. Dito'y ka dito balay dalay, ya? Uwan, sir. Siyak ti asawa na. Apa birbiro kam ni Leia. Kwa manong, siyak ni Rodel. Ti coordinator iti banda dalay, ya. Adda ka din ni Leia dito'y balay, yo? Ay, awan napan ijay ili. Dumanon ka taurayam dito balay. Saanin manong? Pakibagan tulangan, nga pagtukaran mi anatayan inton rabi eh. Sige, sir. Ibagak inton sumangpet. Agyamanak nga rod manong. Anyat nagan nyo itayin? Awagan naklatan iti Samuel, sir. Sige nga rod, mapanak pa'y, manong Samuel. Panawan kayo pa'y. Rabiin, di ka kadipay lang maturog, Samuel. Katsika, rabiin. Ngamta cellphone mo timulmulagatam. Maturog kalatan. Maturog akto no mabannog ti mata. Arakopan ka man gitni. Dua rabiing awan ka. Kailiw ka matan. Kanya ka matan. Di nakarakupan. Nagpudot. Apay ngayon walin nakmatan. Diyak nga rog kayat nga arakupan nakta nagpudot. Nakaun mo ti electric fan. Apay, saan na ka din nakailiw? Ay, sardangan nakman si ka. Agtal na ka. Apay ka diya kasta ka. Kaslawan iiliwam kanyak. E dinto, takanayon nga awan ka dito'y balay. Nabannog ak, Samuel. Di nakbisitan. Rabiin. Nakaumay kamot dito'y balay, Perlita. Awan ni Leia. Talaga nga inrantak ti imay nga awan ni Leia, manong Samuel. Tapay. Kaya't ko kumaamaamuam ti pudno. Isakit ka. Uray kadwak abokalista ni bakit mo. Anyat kayat mo asawan. Awan ti gandat ko amang padakas ka ni Leia, manong. Ngam kayat ko nga ibaga ti pudno. Lawagam ko ma. Nabayagan nga kadwa kami ka ni Leia iti banda. Kat nabayag mo tan nga amok. Nga adda relasyon da ka ni Rodel, ti manager ti bandami. Pudno ka di dayta nga imbagam? Wan manong Samuel, kat amin kami nga agkakadwa, idi pay laeng amadmadlaw mi dayta. Itarabi nga agawin ni Leia. Nagchat itay aldaw. Amalpasan ti panagperform ti bandada iti may sa akasaran. Nalawag ang makitak dito'y kubo mi. Doon da sumangbat di tabatog mi akalsada. Sandak mo't ang makita dito'y. Tanagtatayag dagiti masetas. Anak kalingat iti kubo nga ayan ko. Ni Leia ti simangpat. Kat nakaangkas iti motor. Dayjay a Rodel. Nupay medyo nasipngat itinagparadaan da. Nalawag ang mailasin ko ti taktak der ti laki. Dagiti awanan ba ina? Inagkan ti lalaki ti asawa ka? Rumwarak sa dito'y tasungatak ina. Ngapsaan. Diyak kayat amariing pa'y dagiti karupa. Diyak kayat ti agis skandalo. Diyak kayat. Sa dino tinapanam, Samuel. Di ka mat nasangputan dito silat. Napanak nagpaliiw. Ha? Asino ti pinaliiw mo? Handa kayo kan ni Rodel. Awanan kayo iti bain! Anay ko. Kurang pa'y day tatumpam. Balang kantis ka, babae. Hindi pa'y lagayam aluklukwan na ka. Sana po doon ta, Samuel. Nagbidot ka iti atap mo. Sana ka nagbidot? Nakita ka mismo ti panaginagakyo. Nagbidot ka, Samuel. Sana pa'y labulag, Leia. Nupa'y pinaspasin siya amin nga inararamid mo. Napanak nagkakitan, dagiti atap pwede. Pakawanan nag, Samuel. Agsinatan, Leia. Saan ko mamutakasta? Saan ko Samuel? Nagsarita taman, pare. Sigamat, pare.
Kanayon tamat nga agsarsarita Kahit ko asawan, agsarita ta ita, ta saan ka nabartek? Nabartek ak manuno saan. Parehas lata. Pare Samuel. Kaya't ko lama muan. Nupudno ti bagbagam, nga isina mo ni Marilea. Huwan pare. Saan na mailimod kan kati amin? Tanasingad tayo titunggal maysa. Ket, awan ti inlimod ko kan ka. Dahil tati pagyami-yamanak pare, tayo talak mo amin kanyak. Ket di kagdanag. Saan arumar da ito? Siyak lang ti makamo. Agyamanak pare. Agsina kayo ka din na talaga. Apay no ikampay iti may sagundaway na agbalbaliw. Talagang agsina kami pare. Sa bali ti pampanunutan. Anya tikat mo asawan? Agsina kami iti pagturugan kan ni Leia. Iti kwarto ti pagturugan na. Katsak, iti salas. Unusan, iti kusina. Anya? Nasaya at maad tanadanon ka dito'y balayaw, Samuel. Apay ka dinanang. Agpaiso ka dito imbaga ni Dona kanyak. Nga anya? Imbaga ti apok, asabali kanumot ng ti pagturturugam. Saan ga iti siledyo kan ni Leia? Agpaiso nanang. Ay, saan kamot kit di ama pabasol, anak ko? Jak kayat ama akaran iti dakas nga ramid na. No saan na pailang nga isardang ti relasyon da iti dahi alalaki. Adakan ko anan dayta. Dayawag ti kasta pangadang mo, anak ko. No sabali laang dayta, ay jak amo no anyan tinaramid na. Nalabos ti pan nakapasakit ko, nanang. Ngamjak kayat, ama kaaramidak iti dakas. Italkulangan ti amin, iti namarswa. Dayta ti dayawak unay kan ka, anak ko. Nalawa ti kapanunutam kadagiti kakasta abanag. Uray nusikan tinapasaktan. Samuel, umay kan iti silatan. Ijaitan ang maturong. Dito yaklatan ko sina maturog. Sa nabale, nalawa dito eh. Ngam Samuel, anya laangan ti maibaga ti anak na. Amunan ti amin, Leia. Iswa na saysayaat, no agsinatan iti pagturugan. Jak kayat amayakar mo kanyak, ti kinarugit mo. Nagsakit man ti panagsasaungon, Samuel. Nasaksakit pa'y ti pananglipot mo kanyak. Nalabit. Nabayagan day tang aramid mo. Saan apod no day tang? Sa akla mamatikin ka. No isardeng mo nga agkanta, akadwam dagiti kabandaam. Anya? Nalawag tinangog mo, Leia. Le, di anak ko mo ti agturong dito'y ayan ko. Papa, nasayatan nakita kayo dito'y kamanggaan. Le, apay, anak, anyat mapaspasama ka. Intay adago si hospital. Intaray da ijay ni mama. Anya, taapay. Awan mat sakit nga. Ada ka nang sabog iti rupa na iti asido. Kabayatan ti panagkankantada iti may sa akasaran. Anya, asino tinang sabwag? Diyan ka mo, papa. Intayo ni di hospital. Ang mga nuanyan tinapasama kan ko na. Sige, mapantangarudan. Awanan! Nadadaalan ti rupak, Samuel. 3rd degree pa rin tinapasama. Agapuanan ti asido. Basol mo matla ti amin, Leia. Di na kumansidiran. Amo ka basol ko. Pagbababawiakon ti amin. Ngam idarong ko na ijay nga asawa ni Rodel. Nalabas tinaramid na itirupag. Awanan. Nakaalala sa kon. Uray agimbag. Saan na may sublipay ti sigod? Saan? Saan kan nga agdarom, Leia? Taamangan no si kapay ti madaksan. Ngam Samuel. Denggenak, Leia. Agkalma ka. Kat agpanunot kan itinasayaat. Denggenak ko, Leia. No kayat mo ang saya at tapay. Uwan, Samuel. Denggan ka. Denggan ka, itan.
Basta di nagtalikodan. Saanan nga indarum ni Leia ti babae anang sabwag iti asido iti rupa na, Mr. Lonely. Kat nagsardeng matan da ito'y nga agkanta. Kat nagikat matan iti bandada. Adumat dagiti mang bababalaw kanyak. Gapu tasaan ko nga insina ti asawak. Kalpasan ti napasamak. Mababalaw da kadi, Mr. Lonely. Gapu iti da ito'y apangedeng ko. To'y pagayam mo, Samuel. Samuel, pagayam ko, saan ka mababalaw? No di kat dayawin ka, ta saan mo pinagturay ti gura, kan sakit tinakam mo iti asawam. Ala, sapay la ko mga rod, tagtultuloyen ti ragsakyo. Buwano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan. Nga impatulod, ti pagama nagpailingad itinagan na Samuel, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Marilyn Masadman. Kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.